Gott kvöld ágætu áhorfendur. Rokkið náði hámarki sínu hér á landi á árunum í kringum 1960 og þá hófst einnig tími unglinga hljómsveitana. Í kvöld ætlum við að hitta nýju nokkra liðsmenn þessara hljómsveita sem að hér munu koma fram og syngja með stíl og sveiflu með hljómsveit Jóns Ólafssonar. Þeir verða hér allir. Berti Möller, Steini Eggerts, Garðar Guðmundsson, Guðbergur Auðunsson, Siggi Johnny og meira segja Sæmi Rokk og Didda. En við skulum byrja á fullu. Hér Stefán Jónsson með Því ekki taka lífið létt. Því ekki að taka lífið létt og taka léttan gleði sprett og reyna að benda á þá björtu hlið sem blasir ekki við. Hvers vegna vera að brasa þreytt það sem enginn getur breytt. Því ekki að una glöð í öllu því sem ekki voru vald í. Á áhyggjum með í snó án vinnu fæst eigleðin þó. Við skulum láta líf og fjör létta okkar sála kjör. Gleðin komin sér hvar má veita kæti líf og þar. Svona nú ertu lífandi eða hvar því ekki að geysast af stað. Gleðin kóðin sig hvar má veita kæti líf og þar. Svona nú ertu lífandi eða hvað því ekki algeisast af stað. Því ekki algeisast af stað. Því ekki algeisast af stað. Þetta í Lútó er hægt. Það er alveg fast. Já, já, þetta var þín uppáhald hljómsveit eða þín eina hljómsveit? Ég get ekki sagt að það er kannski þinn minn eina hljómsveit því ég var á tímabili með hljómsveit eða sextett Jóns Sigurðssonar. Mm-hmm. Það var náttúrulega milli ástand bara. Mm. Reyndar hétum við Plútó en ekki Lútó í byrjun. Þannig að... Og hvað, okkur dætti ég það? Það var út af málaferlum. Það er svo langt mála, ég ætti geta verið að tyggja það upp einu sinni enn. Einhvers staðar las ég að það hefði einmitt hleypt ykkur upp á stjörnuhimininn, þau málaferli. Já, það dró ekki úr því allavega, hann hefði það. Auglýst ykkur rækileg. Já, já, fengum bóð auglýsingum á það. Já. Þið eru búnir að vera að spila meira á minna gegnum árið. Já, það má ég að segja það, sko, að við höfum meira á minna verið. Reyndar ekki alltaf saman, sami hópurinn, en kjarninn frá því fyrir rúmum 30 árum er ennþá í hljómsveitinni. Hvernig lifa menn af í gegnum breytingar og tísku sveiflur og allt? Ég er náttúrulega kannski ekki nákvæmlega sagt það. Þetta hefur bara orðið svona hjá okkur. Við sem sagt kjarninn hafa frá kringu 1960 við erum að spila núna eða sem sagt á vetundarindar erum við ekki í þessu svumrinni. Þannig að á okkar sex manna hljómsveit erum við fimm sem vorum saman 1960. Rokkarar af líf og sál? Já, aðalega, síðan náttúrulega í öðruvísi músík líka. Já. Hvað þurfum við menna að hafa til þess að vera góðir rokkarar? Ég veit nú ekki hvernig ég á að svara því nákvæmlega því að náttúrulega það er svo breytt svið hvernig góðir rokkarar eru. Mm. Þeir geta alveg verið frá mönnum sem maður eru akrobatískast eða eitthvað slíkt og frá því að eða vera menn sem að hreyfa sig ekki neitt. En Stefán, það er á milli. Já.